Hola, amiguitos, vamos a cantar. Los sonidos de los animales vamos a imitar. Esta es la vaquita, que está muy tranquilita, y dice así: ¡Mu! ¡Mu! Ahora viene el perrito, que salta muy bonito, y dice: ¡Guau! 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 Llega el patito, que nada despacito, Y dice: ¡Cuac! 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 ¡Qué sonido sin igual! aquí está el gatito, Que juega a saltar y dice: ¡Miau! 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 Es tan suave y chiquitín. Por último la ovejita, que brinca muy bonita, y dice: ¡Bebe! Es tan suave, ya lo ves. Y aprendimos a imitar los sonidos de cada animal.